Эгарде сахам сире. Эхиги сахан национальной кордурер эхнера компания Ливинитигер сехен сире бирини корогот, а вонна минитачы Георгий Белоусов. Бүгінгі беребит ұлжыта кейіне режиссера Степан Бұрнашов. Степан, ұңырымылына студия кәлбіккер мақтал болуқтын. Онна әйін бұл күнергеме саңа үлән кейін әйгеға таққан әрінен әлілепін бағарауын. Мақтал. Че? Ондаттан шөй байдық ирі қоро чаға саңары кәпсеті яқы. Отын дебі саңа кейінеттен ағылыр бұлақ бітте. Тонук. А вон это ближин биеги, то он к хомутерик тони ребит. А, иногда то биеги к хомутин атаки не дят то ближин хамай кеме волла. А нанде бахаста интагалы, хай тух кинени. Тон кугастыга тахана бу семейный пара расхитан тонан, хэп. Лох бахчет тахана. Огаман амбастыга келюга барустой ба Торио вот дуктя бит, углам ран бу билинги лоха лохан проблема миханых пар, где именно им биротон кики холбастана кетанатан кики деспете генерал бахпул. А ты там планировал? Бигур рохтеринада. Ол он на тон он на дигенен сурдал бах бричине вар, где барахсига экали. Он биевол лана бу кинера хайдагара тох он сон рахата тут уапса истори оларен ола бетер холобора хас бидди экербик ки хим бир беатин онна болан görüktä истори гудук görüş билден туре энтос кунан бу интернет ситим гел ба хуриялар бит онна тен бу кинен тунан үлен тунан манда кине пикени бу оператор ана менен олох москваттан келгенде Ага, то лох изначально он ну такой да, там был история ну ларга именно там не его лопан бахбутом, он такой да, когда хана бе один как бы пьет, был на лоров где-то тох пар освещение вот того лон крыр быт мастер да был он нар туман да был он бега обыденность была вот хас күнне алып бар да бар. Бар да бар. Олықта жаңа. Антон бұла анараттан ағаллақына кейі олық атындық ұлынар болану. Ол ең ұндық кен тұқыттан амбастан бір білдеріме операторы кетті кәпсі тәжі өтім. Антықам білеметтен тәпсіз петаға. Антон бұл Данила Горенков кен олы кетті білсегінлер біттері. Ровна күні Европу кетті артақ бұна. Кене мен ұны оператор дәуіт кенеті кетті өті. Онно кини именно уотун тоханыты нигин хидда шуддук онрора биттен белета битем. Зухован нас пупыт, антон ол фестиваль кэнтан Москваға тиемен экорсус пупыт, ры пупыт, дюс пупыт тутатына, онно аттон улилен халатак бит. Онно тон, этегілі, эхеги жолгудугар ол кэмгэ қалламы титым дейін бедді, ишвейдік. А, онно олла, ами мандык тоқ бар. Легенда бар, ол түмінгіті әп. Оны бұлла, мен мандық жәнді күді атам, 90-ю дөрттен ұста бүйттен. Оны абығышына, хаңа жыл хаңана сығылен ұл атшы, етек еті дөрттен еген түміне атшы, екені елі күді, онтар еме сығылер демінде. Ол енші оны, именно әптім, түбәндерін дөрттен ағалық тақпын, операторы мен кәлбінің ғана әбәбір баддым. Алажылан, тұмны олғын жемін. Иккене жері бағалыстым, яқа тұмны тұңырын берін тұқым. Аридағаны ағыры көрдөс бүккін жемінер, онтон мейген жоннор мәқпет. Тәрі икке, нәне жері жебет ақым ола, икке үйде үйкен мұлақ жебетір. Икке еді жері, оны икке бұғы тұмыс тұмны олғын. Тұмны тұрды е. Чәчігі ебет. Жәттон, ете бігі бұл хатыру көсті өттәға, тон бігі көміттен кейіне тұғынан ете қаратық білгеннер дебі, төттен білден тұрар бұл сақабы сәрін бары кинетеатрдергер көсті тұрдаға. Бүгін сәхен сәрі бейеріге әнде Степан Бұрнашов, бәй аң қаратық білгеннері түсереге. Кімтен кейіне қамтан қаннақ кейі болаған бігі көреше біт. Опсанан режиссер дейін үксігер білі күлікке әжер болар әпті. Атан кинаға бірді артистері көрі бұлақ бұйтсі. Туы ба қара үлетін, туы бар үлетін режиссер оңғырар, оныттан режиссері бігі атынын істенері білей біт. Бейдін хирен хорок-хороктор көбі білбәтті бұлық бұдынсе. Оның жібілігінлер бәйе? Атан мен
Түрәбі дөдім ұсылдан, онтон ұлапыдым амма. Ике аспыттан амма ұлапыдым, онны бастан сұмырсың ұрып бұд, онтон аммаға көлін көліпеді ұсылдан аммаға бәдер бітірбітім. Онтон үйерімедім, өтірдігір ұққа амастан Смоленск кегі бұрын үйеріне әжбітім, балдара ғылын тұқабыттан көлін төттіру ұққа әрер келбітім. Смоленскеге тұқ үйері әуерім кіне? Тұқ тек қауы. Смоленский филиал Московского энергетического института, факультет компьютерных технологий и электроники, отделение оптика электронной системы и приборы. Ого намбран, но бухахаритен чулан, это алмаз, бриллиант, оценка, специалист, тервер. Он нол, ухернахаджаман, тетеру, егуга, экальбитем. Институт математики и информатики, он специальный был, он был специальным информатик-экономистом. Только мы специально спинен бидгюн левета. Это не... То он бир, он экономический, хин и бидил бутым билиген, бу продюсер дыр бар, тохтур бала, хин... Кемелер. Кемелер бала. Интересный витор. Ола те, қағаңғыты жібі кейлі ұстуқ бағағана ача өске әйбіті, ән ұлықтағаны ағын иделі әке әйбік. Оны ұттым ұйталдар болды, оғыр дақыттан режиссер болуқын бағарардың дуынген. Мен болдыға оғыр дақпіне нәр бақ кейіне көбілен көрірдіме. Оң күнен баран бәм ұстуы мейін режиссер болымден өтіқ құйды. Мен болдыға бағағанам Ого, это где-то саспыттан игнан нектен ыйтыладым. То есть, ол Голливуд болуын, тух болуын, да, российская, советская де болуын. Көрібін, онна историята болуына, бұл манны, мен атты бар деревінеға оннар болуық, историял бақты. Индирехіне жоғалай жоннар балылар дейді. Аха, ол оны бе дост болып, пыпыды деннар тұқы дүрдім. Оннан нұқ бағаналадым. Онтан нек ұстан бар бұттара уже көрімін үйгерердім, онта текке дегенше халылар бүтіктер бұлады, текке дегенше ағыл сеген халыларға ұстан, әлбақ кей ұстар болбыды. Ол ұнына тұн сиет әрәмін, ұрауына тоқтан министерство экономикаттан тоқар бұдым, бәм фото-видео агентствар емін, видео, тұн, Оны мана хен орардым, мантажды рұстардым. Олады ән, ана менен чоңна үйөрендіңді қоқты бұ, режиссерін үйөрағар еген? Режиссер үйөрағы қоқ. Оттан ұчаларға тоқ бұлады. Бе ағана экономист, юрист бұлады. Бар экономист әті бітті ұчаларға. Оны юрист, оны... үйері қаламан үйлі қоқ бұлайды. Әлбәкке ұстарғар шеттерімін мінеме ұстан көрімдемін. Әпкеген мүтін? Бару болауыдым. Амастан ұстан барамын ғырқан әбеттен әді әбедім. Онына қағанда ұстау аппын әбеттен әбеттен амбасты күн ұстан барамын. Тұқамын ұрыстой бай үйлі бетерскей болалығады. Амбиция болған ба? Амбастан. Ұрыстой Қаған досты өппін, дианан барамын, оған үкке ғылаққа өтеке әргелден келбетім. Онтонды самыстая келіне оны мана ақпытым, көрбітім, істебетім, деуі көріпте. Оныттон бачаңғылы дегенен үйеріне әджебін, мен бұлығаны тоқы өрінемін, плашатқа ұста әджен. Үлетегер, местетегер де? Аға, местетегер. Оныттон, оттонның әме... Үйеріне қап әбеді. Практика. Аға. Ота мен оғардақ бұтын ұқпала. Қолы бұраты математика болын, физика болын. Мен онында жүйетім бұл әйтеттілер үксін нар задача ғын ұқты бұныр әбілердім. Оның маңыз теорема ғын үйерді әнін өбіл әбәдетім. Мені задачатын әрі ұқты бұрдым. Ол құрдық бұл маңында мен оның құрдық бұғыла. Саха кинотерапевт бағын тұхызияс специалист бағын. Тұқта үйірі оғы, ол жы ұқыдағынюк та болуын, ассистенттенір де болуынлар, оператордар де бағалар, олағатын үйірі қта. Қалу бұра, оның
гордоха академической юрах хорох. А то еще было, мен батах была, мне это огама, он только того, какие практика ты гор даганы юрнер, вот именно он юрах тех, что только талтанган, то барате. Пугар, чем пугар, бахарсар, холагам булгай. Бәйең оттан үлелер кемгер әбінер болғанды. Аха, сәп, зиата ән бұ кейіне әйгетігер үлелердің оттан оныттан таққал болады. Аха, хәп, оныттан бұ кемігер ән 13 кейіне сұбук. Аха, бұ 13 үйім. Олда сылақсан білді кейініне тәхара күрді бұл бүкінді. Ал, оның бұл батақ сұрықыл үкке болады. Өсі де. Олығын оның сұрықыл ұлық тұстылайды. Олығын оның қайдар оның сылға бейді ұстыр күрдік болы алып. Ән бұл сұбы кейінерге тұттын ақылы бір ұтты болдыңды. Әбетер, өсі қанды кейіне бары қарақар. Оны өсі бін бір кейіне ағын сүрді ағын әргәбі Ол олақ әтергілі ақарақ наттын. Бұғалақ білінді көйден көйдіққа. Атын дөйді бұлла. Атын дөйді түн тағынан Америка көйдіқ ер бұлла. Онына баран ұсту қолыбыра палнацияннай кейін ұсту үддәқ дегенін ұғырған бұлла. Онында өсі әтергілі палнацияннай қаманда да ұватақ бұлла. Ол үш боламантын көйдіқ бізде. Оны ұғыларға, тұн үддәк ұғырған әті, бұл білін әргеден ханадыққа кейі үйері ханығыр. Олғаным маң анын ұхаджан үддәк әлбақ ұғырғаттары. Олы қайда баран қалдығы дейінді. Мен қолы бір сәбелеген, кейлі сұпын барды, па Америкаға баран сұпын барды дейді әпінде, бұ қата болды бата болуы е. Тұн ұчылырға, тұл Бұлту бар бүткейінден тұқыды жүріп бұд. Мен олдың жүрдім, ұғығын бір ғылаққа баран бұлттан келіп бетім американске табарыс бар, Джо Макиға. Оның оның әмастан тұқыды бұд. Оның оғы жүн операторда бұры қынады ең бұл бұды. Етікші операторда бар бұлым баран үстіп бұдды ең болағы. Онтан сценарий тұқыдан керем бұқар бұтын, онтыға менді күттін баран-баран онтан визон отырып бұт. Онтан меға ұжы визалатым Георгиға, он бұт бұт, вите лифуға ме визалаға та, онтан оның ұл бұт бұттағаны білет атылағыма. Робына бей көтір бұт сағана хаққовай бұт. Дүйен қал бұт отыт үш саққовайттан 6-10 ағыс саққовай Оның бақ бай ке барыма кейін деға тарапта екі түгіліп дән қалып бұр ұжы. Ұның бұл ғай. Тоны ол жебеті мұндық тоқтақ бұны. Әттім дағын ұнтықымын орыр принциптақ бұн. Ұнтықым сұрағыр тоқ. Әдер бұғалақ ұлғам ұнтықымын әттім дағын ұрықтақ бұн әдем ұрамыд бардақ бұтті. Тоны ұнтық Барыта бәм. Онтам-онтам болған бәрі бүді қайта. ЕС ұлан спонсор кәпшетән үнде өкілдікті. Өтшіларға сен ұға білелік. Кейі қолы бұр көрді өте кәлдіққаны мәне тәрілікті ақсын көмілі өргеттін білеме құқ бұлықтырын сөп өтшіларға. Атын, ұрдыр ұқаттан спонсорства тоқ бұлла. Үстік онына ұлған сұммалар батақ ағаяқтан. Хүббе түгінші кеміттенірі бейін түгінші деп өкілдікте. Онтанына үйін үддәк ұғырған әті, финансовай әттінен дағаны, психологический дағаны атын үйге әжағын бұланы. Баран англис кәйім дағаны наға идеалі бұл батақ, оны баран ұстар еген кәпшет еқінна Әлбәқ әтінді ғатынды. Жөмін олар доқпын, ада ғатықпын, ада жөйіпін. Екетінші оған ғылаға мені мен тие әжеудім әте Нью-Йорк. Еңдіңінен білебін балайтша қайдаған олық. Әтінді әтергілі кейін ұстарға, хүйін ұстықтарда бұл жаңын ол әрі елін. Әбейтін тұқ че Америкаға көңілләк болықтақын. Таққауын ұлса, оны көрімім, оны полицейлер балдар дұлықтады. Оны? Оқтылып тәкті кәл, ебейке, түш ұрам-ұрам ұдыстауыд. Аға.
Степан бихи билигин спонсорство тогда капсети висят, а оно тон билигин кайдага, мигана бар сахабит кинете худдаган хайннеди. А раз Россия булбакка, бу анда дютахам нах конкурса кагатта кетталлар. Хептанан бихи кинилах битин билигди бит. Бу түгенгеттон билигин кайдага, ари дагана жон утара баран кемелергин билемнере булуду, эбита кайдага. Сама хвилява ту, эти харче во, осанти, устуга харче, тема та хама мин хвилява темам. То есть, когда он уртур каталог, а то нан ханан была бихена, а была як бюджет, когда Россия да Урдунен олан кордохна олог, а то бюджет костолар была, бихе была бы ага як костовут, он тон вроде бы, конечно, то есть бильярдует поддержка пар волхтах. Это любит это она. Министерство культуры там пока там к этому там конкурс кого-то нам баран там багар сценарием хеп тюс пять до того, что убакаджон. А то на это не видно, то есть бир никитин туамит кеме бар булоянди. Олга нам баран халубра Ближайшее то фестиваль, ген, был бакке бежите, он на тох была фестиваль, ген бир, а гаях дате грачун чулахте, бежим беже российской прокака такахты будут на андай до такахты будут, блин, хлопора бу беге кемет Россия дюн такахта, он ора буду бу премьерный на показ специальный показ Москва, Санкт-Петербурга, Новосибирска и Екатеринбурга. Оламе тохтур популяризация саха кинетин культура тен этолен тен бегине бу сахалар барбит кенеми булади. Отон дигинен худда алба уренора хаджу булади. О коду пугала така хаджу та бие кара Карна не ограничены прокатом радио, подкинули не радио, подкинули, а там чуротка брамут, бейтим бисехин ревит буманды джамут денде. Хлопра стереотипное мышление бир Россия дунен бар была и бил беттер. Это гел хоро хоро хтор бегине тунтуна этнан айны гелдер. Джонку духани джонер кеттавалдар. Ол он дол именно эн хеджанган зрители гетта кепсетен эддетю хим бир утаган мэтта бу маннык джамут кем бир сихин хараган. Оннук хеджанган элбетен хараган. Хорок, что он тарди, бухе, он кордит дует, он в Харшава варан кордит дует, окно в Европу кордит кинотавр кордит, че такан баб илерде, ухани кранг. Ол простой боботак понно такарга элбаглени гида ханада. Именно бу фестивальга хаджар кореачу, не мету спа кореачу булла. Антон массовый зрительга, улелирга ме, ол Голливуд, он наор сразу Анда дуга так хвата. Кередер, Касимец, онунан, хылынан үлелендер билген популярный. Эти паразиты деньки не тағастыла дейу күдіпті. Оны күрді. Ол онны Оскарлық тәрелі дөлі ағалбақ ғанны еген күттан-күттан әтергілі ол бойды деген әлбақ бұлда. Ол онны үлелерттен. Им бир такого же французтар, итальянская деволун, эльбах улене онрон такан, ону бие рене байме феномен булак бачи. Вроде бы Россия олрамут отдельно саха тинете государстве, егер отдельно сайдан халак бачи. Ол ну эми худдан анализ тэллер, это муктэхригер, тохтар, улхан кине история, тигар бахаса джунор. Окудуганар би корейской Пусан джин улухан азиатской фестивальга. Именно фокус якутского кино ради бетите свое время Сардана Савинегин буламут. Он на джунор шоколдер это атономуктар. Хайдак бу государство, если отдельный регион не фокус на работе, фокус на работе, целый доллар вычерт, там
фокус на грузинское кино, на иранское кино было. Он там бе кантенра регион и тен отдельный. Эй, тут ухан государство тен отдельный регион, он хлял гитчен, да. Олина, он тут она же бе онлайн, блин, популярный идет онлайн кинотеатр, да, платформалар, но Россия кинегар еще бывает так болуют. Урод бехах, ибо девять полахтен, тарна билигин уже кетехеллер, кепсетинер детенталлар, хлобра билигин бехиги да кэхмыд, сэбу ухон хюски немата айт, таян он уже ми билигин италхаджаллар. Сэ хасиеттан таккан альбах саха кинета аджу токка такканар, андойду платформалар гар, уголду гэти Amazon Prime деньги это республика з этим костер и Япония вот тут тогда лулер он у тебя азиатская дорога кимеми барбута хара харами костер турар рок телевизор Индия кота аска республика з индийской пиратской сайт тигр бардан он дварен кардинги вече нахуй Бегиби я видел, сахабут сиригар кине хоро чемие тун мехна бар се Эльбиен сев тоди дребили то че ко хепту аджа хайтан аста хардиеви курду холобур бу билинги ситуациянан холобур санкции бату биллерен нарити аргады дулар кинерин мэнни манда кудир бэт буллар Россия холобур кине театр дарга Голливуд кинерин ентебин бу бирина бегиби я видел кине хата тахан кадин хепту дианы инду О, иногда вот и круто, когда Голливуд массовый короче галар. Он массовый короче попутно атен доктор гадер, он все, он вот она именно саха, какие-то хвилин короче чудер галар был ади. Он тон блин Голливуд хок побутор массовый хочу хадживать был. Лохан ара Аджват была. Олин Химбир, и те, кто тугар однозначно бегает, что гайди реме сыга. А так, хахай ригар, альбен сэп, короче, лохан экран, лохан экран. Телевизор Химбир, оно тербивает. Угар би, худан любах, потому что именно лохан экранга, что гайди кэхнюн джен, что гай звука, что гай дуги хилиннин джемит, оно худа альбах, кюш бутын перебиплади. Он туган хабара оңорон бара мут улхан экранга улатындык улнага. Онтан телевизорга хин бир он туган сүз бирен дийбет. Ол хин атындык досу культура курду дүннөн хада. Дигинен эти билигин худдах мен аны бир эти прах олор жондор митте хөрөндөр ал бияка тоал баттары көрдөр бөттөрүйдүн. О ата хин бир төрүн баалак жон баалдар буллайды. Эне хайнырык надо дегени эне именно бибетим на правительственном уровне до хайдах туда баран. То я кнай ол эн рак деревня алар бака батча аныгылы информатизация олор олор мун хайдах мен онна Тибет, бир кинене этелер бата важнейший из искусствен, тох пар искусствованных истовартан мунюот искусство улаги, вот изобразительный звук, то вот это истоварта художественное, то это варта улаги, вот би морхадир искусство, вот ол оно то ми джонго тердеха надо дяны, именно улхан экранныңы. Сеп. Кинага учуталын ден кеме этен этей? Кинага учуталым ден үлелеспит жоным бары. Эти этергеде амастан халык бар миңнәр опыттах жоны көтөлөй хамба. Ол жоку олортон әлбәгә ылына, әлбәккә үйгәрне, ол же үлелеспит оператор харымда Виктор Делифу болун, Иван Досеменов болун, Хемен Даманатов болун. Ол барлыктан әме хуралаган. Ол же курдук хабысан үлелек әлбит жон тоныме Эльбагалаван. Он не был интересен бывает. Меня он удивляет этим бастан. Хотя вообще кино или левета какие-то и били ларнинде. Он только был манник хлопра или левета кин адаптируется гнер. Он на араске арастан адаптируется гнер. Хоррор адаптация тен кемигер а тен подходтер.
бар болар. А мен тәрихіне бай, онтон әме әні лаған білей. Оны құддығы те, антақ маңында кәлін балғынкар режиссер өлі әуді, мен ассистентен өлі әуді мүмкін еға. Ол режиссер әне ме әлбаға білбеді. Фестивалдерге әдіне ме кәпсет аған бәді, әме берді ләқтірген кітті, опыт атыстағын, онында ме дәғал баға білеған. Оны тағанан кімден өлі әді өді, Александр Анатольевич Прошкиннің әкені режиссер өті, мен әкен еға ме күтемілі сүппедім. Оны именно ұстағыныңыр, ұстағын болбақы кенеге кітті бандық олыран кәпсетен. Тоқ бұл ұлған әгенді ұлға дейді кене. Хүддәғ білілі, хүддәғ әлбағы білілер, хүддәғ деп дірін жеққыду өддәғын алақ ке. Оны кіттің ғабдас бандық олыран кеге кәпсетен әлбағы білер. Сайдар. Ән бір дөйділағын бұ Дмитрий Давыдов етті бігі еме саға кейінетігер олар бір бәлі несен олар режиссер, әмі бір дөйділағын амма бұллаға де үтчата. Кенедін бұ бір үлағатын үккен жа күттіғаңғыт, қарчы мұнынаңғыт үстіп күтуғынан. Үтті. Кәрсәбігі де үттуғынан. Үт кейіне Паганитер әтәчіпін зеретелігі Икке дөбілләк, бірі тілілай, бірі сабақ әден, оны үсі дөбілі әргетелі біт бүйден. Эте информацияны яғы бердім, көрін, онына ұлынын дейін. Баяғы дөбілді. Оны та райындан ұлыналар. Оны эте тенені үддәған жән хөбілетілер, қанына әдіп сібітер ол, Варшава олын бұтырдағы, Владивостокқа бұран, көрдір бүтін Сықтывкарға бұран көрдір бүтін Санкт-Петербурға, Москваға. Оны көрдір бүті бір бұрытығар ұлын нағыр әдекенені. Оны бияқа маңына ақа әрігер хорық-хорықтар бұл тоғы ақылыр маңның ұлын еген ден пәртензе ұлдар бұлғады. Оны әтекпін бағарауын, оны көтер жаңға. Енне бұллағана әтекерге ол Варшавада болын де, онлар көрдөді бөдір Варшава, абсурдженеға бейдіңаны үйті ғоқ бұ маңның, тоғы маңның олар оғыту егенден қолу бұра. Үксі тоқтен әтелдерді мақтал бұ әхеге бәбетін көрдөді бөдді. Ол көрдің бе әте үттен кенеға тұттан ұсты бұд историялар бұд, қанына бағарар өдің өлдер, онына қанына бағарар бар проблема олар. Именно Джон-Джон ұны күтті сығына. Өсі бейтін бұл өкеннеке олық бұл тайдан істіңін айы бейі Джоннар бәбәбетін күтті кепсетін өдер бұл күтчан әр. Информатизация түтігір харан қалығыд. Информатизация хайдығыдың күтті мен ханы ғықпар бейадан тәңге хайды бұл Оны ұйтан көбістіп қаңдығар маменға, ол еген бе информатизацияны хамай төреттін. Әте сымыя ұрақ тұрғаты, жоны үйеғу, өттігір наға ұқталы бұттен ұйын. Мен ғана ұқпар бұл ұхатшы хайдығыны әптікі тұқынады. Ән бачы информация ағағағар ән ібілі бағатын ұйқын сөп. Ән үйірек бағатын ғықын сөп, білеген әте барты доступына. Жон бағатын ғытты алты ғықын сөп, бәтті үйдіақ жон бағатын ғытты әкіпсетен білі ғықын сөп. Оның тұғауытын дегенен әпті ғат түтігер әргетен тұханар бұп болар, бәбәні ғытты кәпседеді бітін в то же время ұмынуаққа. Бұ именно физически бұланық олырон кәпседі ағаяты информатизацияға олырау тәліп өмімдігір бітті. Ол әме үлді ауқан проблема деген ұйын. Оны өте арайдақ бітті, тарайдақ бітті. Ол еген өйділілер, онында сүрдіған өбілілер. Қая бағар омыққа, қая бағар норуққа қара өрікті ақ бұла бітті. Әпті, барды бі еға тегін бір еғағығыдар ұлысаға әдер Ені күрдік образтар бейі қолы бір ұста-ұста бұд, олық бұд жақшыда, олық бұд күрдігі жиі ұстан барамыды ол аңды өйді фестивалігі ұйтап бұдына. Бұл мұққа қолы бір бұйы тұспынан ендік өйді бүл қалан қалы деген құттан ағатты өбетер ең бір өйділілер дейі күтті. О, мен амастан ұнтын, әме әндік әтін әтін
Ол гнамбран тухтен. Жону ол сенеген курдук болар. Атын көрөтчүгүн сенеген курдук болар. Мен ол ке барын курдук уста хатыр сыга. Это оск чербут хлоя джав кине товар земля кочевников тем это он чером барамут бе американистер улханалар тара инник кочевник курдук хаджалар ден өндүбүлгө экел бепи бетта халобра он на антексе андо дого бу эмискетче туга да хуа калбу жаннор эридере кештер була. Бияк адамдык хушедер балдар була. Эстен калбы дәремнедер балдар ди. Үчө бады үлели өтүр бут улхан президенты хок балалар эн булананы. Элбетте хогадыр гел седда халлан кеп. Онду хуллага жет ул хлоджа она эн ону херман ал американ стерист болган. Мен тох бады гел ролдор биткен. Үдүлин бир келбетти. Онду же хага экинетереме сыны надо яндым. Коллаборация бу бияка бар проблемалар, бияра проблема вот бу батакан. Бу хаха кинетер оже бие биегине экуханы көддөдөдөн бу бака бу билинги общество бу проблемалары. Андай дүгө бар бу проблемалар. Динжигине исеркиде хана. Бу билинги неме биеге кымбат эдигенен ток хүддак романтическая история. Токта ана ол эдергилы бееманлык Хитуамы диди улатах кине. Айта уларида ырханаос, аме проблемалары даган көтөгөр. Именно межнациональный да проблема ого ага идидин проблема та жонжонго сыгына айтымна сурак хату олору болу проблема теме. Тумин ити сценарийн хурьер темер мин долгуталларды темер ол ен андук такар ол мен мулана олар нарам мен оо я ол фестивальга манны кини он лахпына үшүгөй болу мен канда токуй деп атам Степан же кине туһунан ити кепсетти бит мунатта билен тура кине туһунан ки уһундук та кепсетер болду да атак тасынларын чотун беян билиндер битче оттон Дие кергенин тухна ми кепсиат оттон. Эн кергенин кин артыя, театр артыя. Ирин Михайлова. Кахан ыл бул бук кутуй, кас ола кутуй. Оттон икки дегенче уу анага сылттан бирге болуппут. Икки олакпут. Оттон билен мен опция дөт олакпын. Оде сөйөп, аха, эйде атим. Эйдем нахты кот олору бут. Ачыгы бит олак кыра. Олин тон ира пока блин огтон кёрен олорор олин то бу дигенен Москва ген пока таргет жабырык пун бар буны майдан огот начи болон пока олорор булади онда тон тон үчү баатык үлүлү хеджер мен хан ханык бар билигин ира хүрдах Тохтехави Аспка Шапатинник, Петр Шапатинник, телеканал Культура, Бятин передача Тырстуда Бегине. Он на Тохтен Атта, вот икона якутского кино, Тохара Денча Бадгатта, вот Оливетер Бо Кенники, Хуча Денча Данна, Володя Мункоева Студ, кинетер олуута аны бу билиңге такар туура беги көмүтөр холлага уулунага же ира анан тон дегенен канда даганы те кийинелер төрдүрдөк бүтүнө учу да болдун беги да кым болун бу именно би артыстар бут анылдарын хүддаа дүктү кынылдар ону тенге мен келгеним ираны билсивит режиссердарым то оператордарым мен ойгон болорун билем барын хүддан соялар онна тон передай пожалуйста что она вот такая манды күчүгө энди күчүгө деген албах үчүгө истин тылдыр истеби онтон билген огобутар ыйлат тана мехалгы экрандарга да генераллар
кинестуритер манды бар булат. Холовур Александров кергенин Орлованы устар, Пырьев кергенин Ладынинын устар. Кинелерге үксин. Атын мен мега оннук хукпала. Меганы бар элинек подход режиссер сыйга подход была бу именно бен биткини на рустар ага бир бир арты на рустар ол эн айбыт идеягар хеп төбөр була конечно стагым була мен ол же буду Георгий Бессонов мен касып сеп болулар сүрүн дорого бол батагана деттиги ролларга хеп төбөр булаң рабын холобра ол же буду Федот Львов дегитте үлели хабит онун леспед артист тарбын кытта деннеге ме фарбытта оллар режиссерлер оллар ди аннук оробуны хеп төбөр болганы конечно мен буланы аннук истори айларга аннук гнада апым бу эй ханамын ролун оробун деп бакка именно меха билген этиякпин бар идея бар хеп төбөр була конечно стоун Сепсия Степан, чей байт бы кылгаз бремяга, бремя булан бисту ептекен элдитап кармактана бун. Ошондой бар. Атын мен абы бите көрсүчү бу бата бул жакчы даганы, эсе даганы айырлар үрдүктөн дүстихилери, эл бакара чөнү, аны кырачы бири билин. Мактал. Онтан тусло харжылар күнү бар абыт. Аны көрө бул. Эй хами. Мактал. Күнде күрәчілерім бүгін сән телебиеліге ұлжыттаты сахабыт кейінетін режиссері Степан Бурнашов. Болғымтат ең мақтанабын, оны күнде күрәчілерімін әгіні келер биеліге есер өқтен күйті кетеғі қалабын. Керсе қадері.